Ça va? Vous voulez de l'air? Comment? Vous voulez de l'air? Non. Tu veux pas essayer? Est-ce que ça changerait, Auguste? T'arriverais bien? Auguste. Les moineaux planant bas, les planeurs rampant haut, sur un lac plein d'eau, tenant compte de ça et de toute autre chose, et puis encore de musique dure d'oreille, de peinture au beurre noir, d'écriture en relief, et puis d'arts engraissés et de noirs affamés, ou d'espoirs insensés, ou sous-développés. Mais, que disais-je au juste? Ou bien, voulais-je dire? Je le sais, je me tais. Me tairais-je? Tenant compte de ce con que je suis, là-bas les oiseaux plongent bas et se noient en de précieuses et ridicules congestions pulmonaires au lac qui déborde à leur fiévreux départ. Je ramasse mes billes. Plus loin, le piano des mystères n'est que le couvent où se fait mécanique. L'écrivain crève le mur du fond. Le poète impotent et le peintre entoilé puis verni s'en vont de pair, suivis de près du musicien compère qui, érigé en arpège ou mal modulé. Je me tais. Lorsque le train arrive, est arrivé en gare, arrimé au corsage, je ne peux plus, n'est-ce pas, que le prendre ou bien ne pas le prendre, le laisser là pour compte. Partir ou bien rester? Bêtise question. Partir, je préfère et me taire, puisqu'il faudra tôt ou tard le faire. En passer par là, mais après vous, mon cher. Toujours est-il que je reçus, quoi qu'il en fût, par temps de pluie, bien sûr, sur le nez à son bout, une goutte qui ne m'était point destinée. Quelque parapluie attardé rit encore de ma stupeur d'abord, de ma fureur ensuite d'alors, rit à en perdre baleine à toile déployée. Ciel! Et maintenant, tout est trempé. Le drapeau de patrie, la drapelle de bébé, le mouchoir de Sophie et ma feuille d'info. Oh, nos bulletins verts de candide printemps, humides au pluie d'un été rougissant à l'automne présent, s'apprêtant à l'envol loin d'un trop proche hiver. Je vous chante et vous rends l'hommage de mes ans. 27 ans tout, je crois. Je vous rends à César clamant à pleines dents, mais clamant quoi au juste? Auguste s'inclinait, préférant de beaucoup la grillade fumée à sa démarmelade en terre. Auguste, le malin pantin télévisé, fuit au loin. Ange noir calciné aux ailes sèches et tronquées, de vieux moulins à vendre, ainsi puni pour avoir par trop tôt démissionné sans préavis du terrestre bateau. Mais tout cela, qui d'ailleurs est fort beau, ne me dit toujours point le pourquoi de mon présent propos. Aussi je crois, mais qu'est-ce que je crois au juste? Quoi crois-je? Je crois quoi? Que les corbeaux s'en vont au bois pour faire l'amour à trois, s'il n'en manque un qui est? Auguste, toi ici, ainsi que moi aussi, quelle surprise heureuse. Alors, vie étrange, comment ça va? Merci, pas mal et toi? Oh, mais pendant que tu penses qu'il faut que je te parle, sais-tu au sujet de ce geste du semeur? Mais oui, voyons, le geste du semeur. Allons, Auguste, quoi? Un bon geste? Que diable? Non. Si t'as marqué les trop beaux, mais c'est exprès ou bien? C'est une faute de frappe? Oui, bon, je savais pas si c'était. Qu'est-ce que t'as dit? Ah bon? Non, c'est une faute de frappe. Oh, là, il faut que je travaille un petit peu dessus. C'est drôle. Autre chant. Autre chant. Monsieur mon Dieu, notre terre est gelée, plus glace et rude que notre cœur humain, ce qui n'est pas pétillant. Avec un bruit de pierre, les oiseaux pleuvent de rue sur nos têtes tronquées en martelantes grêles. Il fait aussi un vent à décaper tous les poètes, définitivement. Tôt le matin, de jour comme de nuit, nos fleuves insomniaques s'extirpent de leur lit et du pied gauche encore. Notre heure s'est mise en tête de tourner à l'envers. Alors nous fabriquons, stockons, astuquons, chuchotons, couvons,
le plus possible d'atomiques bombes pour qu'il n'y ait, comme on dit, plus de guerre. Nos mers sont dessalées, nos nuages de carton-pâte, montagnes de papier mâché, bon marché. Le paysage entier de caoutchouc mousse, le reste à l'avenant, ça ne va plus. Et le ciel toujours bleu de vos béatitudes, vos symbolistes tirant au passé. La pipe encore ne dit plus un mot, de trop ou de travers. Le sel est trop sucré, le poivre trop amer. Et le poivron encore prend son grabat et crache loin, prend son crachat et marche droit. Notre psychiatre dépressionne l'homme à thèse déconne. Le penseur penche à gauche ou alors démissionne. L'esquimau bronze à Miami, sa têtière couvre, son chinois qui coule lui, sa solitude, ça ne va plus. Nos mouches boitent bien bas de l'aile. Des couples amoureux tendent aux louvois ou les marches pataudes, mal additionnées, par trop hâtivement cousus ensemble de fil blanc. Le feu grelotte au coin de l'âtre, rumine sur ses bûches aux flammes enrhumées. Ça ne saurait encore durer davantage. Notre âme prend racine et produit des Molières. Il fait trop froid chez nous, monsieur mon Dieu, ça ne va plus du tout et je vous somme de vous rendre. Il est drôle de vous. J'aime beaucoup. J'abandonne la fleur. J'abandonne la fleur, j'entrecarte mes doigts, la regarde glisser, s'enfuir et puis sombrer, peut-être. Je la laisse au courant, je l'abandonne à d'autres, au suivant. Je contrôle sa fuite, réprime un battement de cœur, prisonnier de sa fuite, je compte ses pétales. Encore je mélange son nom, m'embrouille et puis renonce. Petit point blanc, si loin déjà, tache sans âme sur l'eau trouble, double, ébrouille ma vision. Comme il m'avait fallu longtemps, et puis encore pour découvrir enfin qu'elle m'était morte née, que son corsage était flétri avant que d'être ouvert, que ses yeux morts ne parlaient plus, que sa main découpée ne frappait que le vide, en cadence brisée, sans ne comprendre rien au rythme de la danse. Ce qui était beau n'allait pas au-delà de certaines limites, de la satisfaction bernée, avant d'avoir compris, bien avant de comprendre que je la désirais, pour moi uniquement la regretter plus tard, après. J'abandonne une fleur aux mille vagues du courant. Je lui tourne le dos, regarde vers la source, et puis, prise au-delà. Il n'y a pas de de modifier un peu cette... Vous parlerez. Oui. Vous parlerez de ces anges déçus, petits semaines blanches, cousus de pieds blonds, de mes fièvres diurnes, de mes aigreurs intimes, de mes délires secrets, mes regrets stratégiques. Vous parlerai-je encore de mon fou diable au corps, d'autres œuvres forgées à mon visage et à ma semblance? Non. Vous décrirez mes passions, déclinées ivrement sur papier à musique, vous tassez sur papier de toilette, mes gestes de velours ou ceux de porcelaine, ou de métal encore fondu d'acier trempé d'alcool,
Non, non. Déjà ma tombe est prévue trop étroite pour me laisser espérer au-delà. La compagnie d'une âme sœur, enfin, auto-compatissante. Alors, la lune était croissante. Non, je ne peux pas faire. Je dois mettre ça. La lune était croissante de 3/4. J'ai penché sur son ventre, mais j'étais mort déjà. Mon étoile était rouge, de la couleur et de l'odeur du sang coupé, mais j'étais mort encore. La lune diminuait, comme tes yeux, froide comme la nuit, comme le rire amer, comme ton doigt. Je sentais comme du bois, mais mon cœur était froid. La lune était voilée, j'étais étoilée d'étoiles. La lune est mariée, enveloppée pour d'autres joies, mais je suis mort, mort, mort et déjà froid. Et la lune s'en va. Mon étoile s'efface et le jour me la boit, absorbe tout mon sang, comme papier buvard. Jamais je n'ai senti autant tout le dégoût que j'employais pour vivre. La lune était mirage et moi je l'avais cru. J'avais pris une farce pour de l'argent compté. J'avais pris tes yeux bleus pour les précieuses pierres, tes mains pour éponger mes songes. La lune était fondue sur le décor troublé, un ciel d'opérette. Il y a trop de ces chansons, trop de costumes, de couleurs en paillettes, trop d'argent répandu, trop d'amour à tout faire, dont je n'ai plus voulu. La lune était croissante, et je ne l'ai plus cru, mais mon étoile rouge était silente et moi je ne suis plus. Bien entendu, il existe la révolte. Bien entendu, il existe la révolte obnubile des sens et ces actions d'éclat remises pour plus tard. Ces paroles à dire remises à trop tard, mais que j'estime, jalousement gardées pour moi, que je répète indéfini dans le silence. Et que peut la passion contre tout, contre une inertie totale de tous mes mouvements? Que peut mon cœur amant contre mes mains figées? Va, n'espère plus, n'attends plus de la vie rien que tu ne connais pas. La lune, etc. La lune était croyante, c'est elle qui m'a pris mes rêves de soleil. Tout, c'est elle. Et qui a tout gardé pour elle, tandis que mon étoile, soyons les signes, basse, hélas, se défile, me laissant plein de vignes, grappe à mûrir encore pour l'ivresse des autres. Mais je suis mort déjà, etc. Mais des petites bulles. Non, mais c'est rien, ça c'est pas. Ronde enfantine. Puis, le silence piège. Image sans légende, incolore. Souiller ses propres vêtements, puis les arborer, fièrement, à la face angélique des gens sanglants, emblèmes de raison polluée. Image, silhouette vague, lumière dans le dos, sourire vide, aux fixes yeux des gens qui passent, ville silhouette des harmonies du mouvement figé de glace et pour les autres. Image chanson triste, reste de chocolat pour les pauvres. Je tire par enfantine crainte sur tous les bruits surgis de nulle part. Façonner une vie nouvelle à coups d'armes, donnée dans mon salut. Je tire mon épingle du feu. Puis le silence est pieuvre.
Image sur un fond triste, de décors givrés, de chansons tristes, indéfinies, rechantées, toujours sur un même air, triste. Un bateau qui passe, que la mer efface. Pourquoi ça ainsi? Ah, il y a encore quelque chose. Image sur enfant triste, de décors privés, de chansons tristes, indéfinies, rechantées, toujours sur un même air triste. Puis, le silence de... Ça m'a fait preuve. Le silence preuve. Oui. Oui. Dans... Nocturne. Si je signalais à mon horloge, celle-là même qui, plus tard ou bientôt, selon son goût propre, probant seule mon heure venue maintenant, si je suis bien pose de déclencher plutôt son carillon de grès, juste après mon coucher, m'enfermer Dieu gobé, à l'extinction des feux, la plantation de ces narcisses. Je retrouve la vie intacte, mais sans l'avoir quittée, n'ayant su assez l'oublier au travers d'un instant trop bref. La nuit, elle est encore partout. Elle œuvre sur le toit et touche le bourgeois sans couleur de caresse. La nuit, la fauteuse maîtresse. La nuit, dans une pluie de rues, croisée discontinue de bateaux mouches morts, d'épaves hâves et de voiliers vêtus sanglants, sous une averse de naufrage, de bois cassant, molle et creux, craquant comme une noix sur l'hiver gâté. La nuit, les fleurs y sont de ciel ou miel, ou bien de sel acide. La rose se suicide à bout portant d'un coup d'épine, au juste endroit, d'un coup de feu dans les tibias. La nuit, où les oiseaux déclatent dans un ciel contre une lune, ridés et maussades, se brisent sans fracas, ainsi qu'étoile à mille plumes, puis beurrés de sang frais, de chants frais. Le chevreuil effaré dans sa course imbécile, pourtant effrayé, retourne sur ses pas, faisant face à la masse d'une meute inventée par ses soins.